Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар Алексей Мачнев фембӕлд нӕ республикӕйы медицинӕйы къабазы чи кусы, уыцы бирӕсывӕллонджын сылгоймӕгтимӕ. Ивгъуыд бӕрӕгбоны фӕдыл сын ракодта арфӕйы ныхӕстӕ. Парламенты сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ мады фыдӕбонӕн аргъ нӕй. Уӕлдайдӕр та ахӕм бӕрнон куысты архайгӕйӕ бирӕ сывӕллӕттӕ схъомыл кӕнын стыр сгуыхтдзинадыл банымайӕн ис. Фембӕлды ӕрӕмбырд сты алы районты минӕвӕрттӕ. Схорзӕхджын сӕ кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ӕдӕппӕтӕй кады гӕххӕттытӕ райстой дыууын бирӕсывӕллонджын сылгоймаджы. Райарфӕ кӕнун мӕ фӕндӕуй, ачи бон мади хъиамӕт ке банимадтонцӕ, ке нӕ рамбурд кодтонцӕ, айдагъдӕр медицион косгутӕ, мадтӕлтӕ, берӕ сувӕллӕнттӕ кӕмӕн ес, уони ма нин ке нӕ ном ке иссердтонцӕ, уой туххӕй ма мади хъиамӕт ӕй хъӕбӕр устур. Мадӕбӕл ес берӕ ихӕстӕ, сувӕллӕнтти раст надбӕл ниввӕрун, адӕни туххӕй сӕ рауадзун гъӕуй.